Pardon. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay izleyin bak, şu mısırı aldım. İşte böyle yapıyorlar. Su içerken ağızlarına da mısır koyuyorlar. Öyle çitos şekli yapıyorlar. Yine bir şey buldum. Ama daha da bir şey bulabilirim. Bir dakika bu videoyu durdurmam lazım. Diğer videoya geçeceğiz. Çünkü kuş var kamerada. Tamam, diğer videoya geçmeye kalmadı. İşte bu mu kuş? Bu kuş ama kız. Kız bu kuş, kız. Eşi gelince evlenecek. Yumurta üstüne otur. Güvercin kuş. Mal. Şimdi durdurayım diye videoyu dur. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bakın Kara Osman var orada. Dikkatli baktıysan şu tarafta Kara Osman var. Babamın Kara Osman. Ama ne yapıyorum? Telefondan izleyicilere bakıyor. Kara Osman izlemiyor. Dur bekledim. Bak bir tane şey içtim. Bir tane de çay içtim. Bak baba dip çay yiyor. Dip çay. İşte filmlerdeki bir kişiler çay içtiğinde çıtır sesler çıkarıyor ya. Onları o cipslerle yapıyorlar. Ama bizim kuşa bakın. Ne kadar güzel yiyor. İştahlı yiyor. Ya anne şöyle göstersen. Bakın nasıl yiyor. Tabii ki diğer videoda da nasıl ısırdığını gösteririz size. Ben de buradayım. Şimdi sizinle bir Cheetos mısır şekli deneyeceğiz. Çok güzelmiş. Bayıldım. Bu arada ben ne yapıyorum söyleyeyim mi? Bakın Kara Osman. Siz beni izlemeyin. Kara Osman izleyin. Aha. Şu anda biz çay içiyoruz. Babam da telefona bakıyor. Annem de bizi çekiyor. Ama tripodumuz yok. Tripod alacak. Tabii ki TikTok'tan hediye gelirse buna. Doktor baksana. Elmaları yaksana. Vatan evden gidiyor. Çaresine baksana. Çaresine Allah'a bakacağız. O istediği yere gidebilir. Anne çayır. Hadi bay bay. Diğer videoya geçelim. Dur Ömer ver o cipsi ver. Hangi cips o? Cips mi? Bir cipsi yemiştik. Aha bak. Şu laptı bir kırıntıda. Laptı. Ben o sıra konuşuyordum ya, bir kırıntıda bu Ömer de ısırdı, dümdüz yaptılar. Şaka yalan söyledim. Kuş öyle yapar mı? Yapamaz. Tamam hadi görüşürüz diyeyim. Görüşürüz. Bekleyin duyun. Dedelerde de video çekeceğiz. Ama bizi bekleyin ha. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye. Bye kuş.